Eb' lix tz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chixyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios, jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin Toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Wanqex sa' junajil. A'an xjolomil li qak'anjel chiru li kutan a'in. Sa' lix raqikeb' lix tij li Qaawa' Jesus chirixeb' eb' lix tzolom, wan jun chaq li na'leb' li naxik wi' lix k'a'uxl, ut a'an li wank sa' junajil. Juan 17:11 naxye qe, At inSantil Yuwa', rik'in xwankil laak'ab'a' chawileb' li xak'eheb' we, re naq junaqeb' a'an jo' naq juno laa'o chiqib'il qib'. Ut ki'aatinak ajwi' k'aru li raaxiik' ut li xch'a'ajkil wi laa'o taqajach qib' jo' ralal xk'ajol li Qaawa' Dios. A'an nasuq'i jo' li k'aru li ink'a' chik paab'ajel xb'aaneb' li jun tesal, xb'aan naq li Qaawa' Jesus li narataw tz'aqal a'an naq chixjunileb' te'xpaab' li Qaawa' Dios, ab'an rik'in li k'aru naqak'utb'esi laa'o chiruheb' li jun tesal. Naxye qe li hu Juan 17:21 re naq junaqeb' ta chixjunileb', jo' naq laa'at, at inYuwa', wankat wik'in ut laa'in aawik'in. Jo'kan ajwi' junaqeb' a'an qik'in re naq tixpaab' li ruuchich'och' naq laa'at xattaqlank chaq we, chan li Qaawa' Jesus re li xYuwa'. Jo'kan naq aajel ru naq laa'o jo' aj paab'anel junajaq li qak'a'uxl sa' li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios. Maak'a' ta raj rab'inkil li jachok ib' sa'eb' li junjunq chi iglees, xb'aan naq jun li qaDios ut laa'o lix tz'ejwal li nokotz'aqob'resink re chixjunil lix poyanamil li Qaawa' Jesus. Li hu Filipenses 1:27 nokoxb'oq chi wank jo' xk'ulub'aqeb' eb' li te'wanq sa' junaq li na'ajej, maawa' re a ruchich'och' a'in, re lix awa'b'ejihom b'an li Qaawa' Dios. Naq li Qaawa' Jesus kich'olob'ank chaq sa' xb'een li tzuul, malaj El Sermón del Monte jo' nawb'il ru sa' kaxlan aatin, ki'aatinak chirixeb' ani li te'ruuq chi tz'aqonk sa' ruchich'och' a'an, ut malaj chan raj ru lix ch'ooleb'. Mateo 5:3 naxye, Us xaq reheb' li neb'a'eb' lix ch'ool, chan, li neke'yaab'ak, li tuulaneb', eb' li neke'tz'okaak ut neke'chaqik re chixsik'b'al li tiikilal, chan, li neke'uxtaanank u, li saqeb' ru lix ch'ool, li neke'k'anjelak chirix ut chixsik'b'al li tuqtuukilal. Ut jo'kan ajwi' tana naq li Qaawa' Jesus kooxb'oq chiqajunilo re xraab'aleb' li xik' neke'ilok qe, rosob'tesinkileb' li neke'tz'eqtaanank malaj li neke'majewank qe, ut xtenq'ankileb' malaj xb'aanunkil usilal reheb' li xik' nekohe'ril. Jo' ajwi' naxye qe li hu Miqueas 6:8, At winq, at ixq, ak yeeb'il aawe li k'aru us xb'aanunkil, a' li nawulak chiru li Qaawa' naq taab'aanu, ka'ajwi' xb'aanunkil li tiikilal, xk'eeb'al aach'ool chi rahok ut taakub'si laawankil chiru laaYos. Li Qaawa' Yos ink'a' nawulak chiru naq laa'o naqanimob'resi qib' malaj naqanima li qawankilal li maak'a' ajwi' qe ut ink'a' qak'ulub' xb'aan naq chixjunil li loq'alil li wankilal ka'aj raj wi' taak'eemanq re li Nimajwal Yos. Ut wi raj laa'o wank qe chixjunil li chaab'ilal a'in, jo' li xqab'i chaq sa' li capítulo 5 re li hu Mateo, malaj jo' ajwi' li xye li hu Miqueas 6:8, maak'a' raj junaq li ch'a'aj cho'q qe li wank rik'ineb' chixjunileb' li jun tesal. Ab'anan, wank ajwi' naq nak'ulmank jun chik li na'leb', naq xik' naqil junaq li poyanam li q'axal chaab'il wi' chik, wank naq naqakub'si xwankil, tik naqatz'eqtaana. Ut wan naq naqaj ajwi' xsik'b'al junaq li xch'ina paaltil re xk'utb'al naq maajun tiik li xch'ool sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, ka'ajwi' re reek'ankil naq li maa'usilal li naqab'aanu laa'o moko q'axal ta nim chiru li naxb'aanu ajwi' a'an. Ink'a' us xb'aanunkil li na'leb' a'in, at was wiitz'in. Sa' xna'aj a'in, k'a'ut raj naq ink'a' tqayal qaq'e chi xk'utb'al li qachaab'ilal, li tenq'ank, li uxtaanank ut xkub'sinkil li qawankil? Jo' li ch'oolej li nawulak chiru li Qaawa' Dios. Li jachok ib' li nawank sa'eb' li iglees nachalk sa' xk'ab'a' li q'etq'etil. Ut li q'etq'etil naqanaw naq a'an jun li na'leb' re li maa'us aj winq. Ut naq junaq li iglees nanujak rik'in chixjunileb' li na'leb' a'in, li xmusiq' li Qaawa' Jesus naxkanab' timil timil junaq li iglees a'in. Ut li maa'usilal li nab'aanumank, a'an chik li naxkawub'res rib' rik'ineb' li junjunq reheb' laj paab'anel a'an, naxk'ameb' chi xjalb'al li xb'e chi xtaaqenkil li Qaawa' Dios. A'in jun li k'anjel li kaw chi xb'aanunkil li maa'us aj winq, jo'kan naq ink'a' raj taqakanab' qib' chi xjachb'al qib' malaj taa'ok li q'etq'etil sa'eb' li qa'iglees. Aajel ru xtzolb'al xkub'sinkil qib' ut xtawb'al ajwi' li xtuulanil li xch'ool, li xq'unil li xch'ool li Qaawa' Jesus, jo' li tz'aqal aajel ru naq taaqataaqe. Ut eb' li junjunq chi iglees te'jalaaq raj chi junwaakil ut yo'on raj chi wanqeb' re li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus, jo' ajwi' re xb'aanunkil li k'anjel li teneb'anb'il sa' xb'een li junjunq. Li Dios taxaq chi tenq'anq qe at was wiitz'in. B'antiox aawe laa'at naq xinaawochb'eeni chiru chik li jun k'amok a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.